Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Oui, le bonheur, encore le bonheur. J'ai entendu ces paroles dès le sein de ma mère, alors que je me baignais encore dans mon liquide amniotique. Car mon père et ma mère les répétaient sans cesse comme une espèce de litanie. Venu au monde dans la douleur, mon partage fut le psaume 23. En grandissant, le bonheur et la grâce constituaient mon refrain quasi quotidien, ma symphonie, dans les bons comme dans les mauvais jours de mon existence ici-bas, au lever comme au coucher du soleil, à l'école du dimanche comme à la maison. Mais, à l'âge adulte, je ne m'empêchais de douter de ces paroles de David qui me faisaient rêver monts et merveilles. Avant tout, David était un roi, tout un royaume lui était soumis, son train de vie était de saveur paradisiaque. Lui au moins, il a vu, expérimenté et vécu dans le bonheur terrestre. Moi, je n'étais que plus ou moins de la grâce de pouvoir à peine goûter un plat par jour quand la vie me souriait hypocritement, la grâce de ne pas être dévoré par la férocité de la faim, du manque d'amour et de pitié d'une vie cruelle, la grâce de respirer, la grâce de tenir un cahier et une plume. Mieux vaut peu que rien, avant tout la grâce. N'est-ce pas une faveur imméritée? À un certain moment de mon existence et de ma pérégrination sans fin, je me suis dit, mais pourquoi le bonheur et la grâce sont conjugués au futur? Pourquoi ne pas les expérimenter ici et maintenant avant la fermeture de mes inlassables paupières? Le bonheur et la grâce sont-ils uniquement dans le domaine du futur pour moi, dans un au-delà parfois certain, parfois incertain? Quand goûterai-je au moins au bonheur? Le bonheur, un simple idéal, une utopie cajolée dans une existence languissante de mépris, de rejet, de privation, d'échecs, de défaites répétées, de maladies, de mauvaises nouvelles, de guerre et de bruit de guerre, à l'intérieur comme à l'extérieur de mon être. Ah, les tragédies d'une si courte vie sur terre sont légion, ininterrompues et interminables. Ah, le bonheur et la grâce. Bonheur et grâce utopique, simple rêverie, idéal mort-né, espoir avorté. Mais, écoute, et si le bonheur n'existait pas, sinon, comment alors expliquer l'aspiration de l'être humain au bonheur? Est-ce que cette soif n'est pas un indice de l'existence même du bonheur, indiquant qu'il existe quelque chose ou quelqu'un pouvant l'étancher? N'est-ce pas ma perception du bonheur qui était floue, trop floue? Le bonheur, est-ce un instant basé sur des réalités matérielles présentes, par conséquent éphémères et incertaines? Ah, c'est vrai, ma perception était défectueuse. J'ai été enfermé dans ma petite caverne, niant la réalité de l'extérieur et d'une vie pour Dieu et avec Dieu. Et si le bonheur était un sentiment, une vie de bien-être basée sur des réalités spirituelles indépendamment des circonstances présentes et futures? Et si le bonheur se définissait dans le cadre d'une connexion d'amour avec le Créateur, le designer, l'architecte de ma vie? Oui, et si le bonheur était défini dans une relation de berger-brebis? Et si le bonheur était la jouissance de la grâce de Dieu au quotidien? Oui, et si le bonheur était aussi la jouissance de toutes les bénédictions matérielles et spirituelles de Dieu dans les lieux célestes? Et si le bonheur me faisait rêver le monde pour lequel j'ai été créé, ce monde après lequel je soupire toute ma vie? Oui, et si le bonheur était un espoir eschatologique basé sur le règne à venir de Jésus-Christ? Et si le bonheur et la grâce étaient le fait d'habiter ici et maintenant dans la présence du bon berger, dans la perspective de l'éternité? Oui, bonheur, quel bonheur, bonheur parfait, bonheur réel, bonheur vécu, bonheur expérimenté, bonheur à venir. C'est avec le temps que j'ai pu saisir le vrai sens du bonheur. Comme saint Augustin, je m'incline devant mon Dieu pour répandre mon âme. Ô Dieu, tu nous as fait pour toi-même, et notre cœur n'a de repos que lorsqu'il l'a trouvé en toi.
Alors, qu'est-ce qui t'attend de découvrir et de vivre le bonheur que Dieu t'offre aujourd'hui? Quant à moi, je dirai encore et plus fort, oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie.